það eru kjaradeilur og hluti af þeim er annars vegar að launafólk er að segja að það er ekki nóg til þess að í tilfelli þess eflingar bara til þess að lifa út mánuðin. En það er líka það hvort að fyrirtækin hafi nóg, hvort að þau hafi séu aflugu færum að hækka laun og Vilhjálmur Hilmarsson, hagfræðingur BHM, skrifaði grein sem að vakti mikla athygli á VF samtakana núna fyrir helgina bara að hagnaðu fyrirtækina að vera stór aukast og hann hingað komin, Vilhjálmur, velkomin. Takk fyrir. Þetta náttúrulega hinn hliðin á peningunum, það annars verður að skoða efnahagsástandið og verðbólgu og annars slíkt og svo það náttúrulega spurningin er kökunni rétt skipt og ef að hagnaðu fyrirtæki að hækka og launin ekki að hækka, þá eru fyrirtækin að taka til sér meira eða ekki? Jú, það virðist vera þannig á tíma lífskjarasamningsins 1822, samkvæmt okkar mati, þá rekstrarhagnaðu fyrirtækja, sem sagt, fyrir afskriftir að aukast 60% með að launavísitalan hækkar 30% að helming. Þannig að það er jú að verða ákveð misskipting á tíma lífskjarasamningsins. Og er þetta, þú ferð þarna og tekur inn svolítið hagnað bara á síðast ári, sem er ekki búið að byrta? Já, við sem sagt metum hagnað á árunu 2022 með vikmörkum. Já, var það þá byggt upp á 9 mánuð uppgjörum þeirra sem eru í kaupöllinni og... Já, við erum með 9 mánuð uppgjör á sem sagt vinnumagni og veltu fyrir atvinnugreinarnar og svo erum við með ýmsa vísitölur og svona söguleg hlutvall sem við getum metið út frá. Man er fannst það í sumar þegar að SA leggur línunar að það hefur að skammtíma samningur, þessi rosalega óviss og eitthvað fleira, að það var eins og það verið að flýta sér áður en einmitt svona upplýsingar kemur fram. Já, því að þegar þeir sækja það þurfi út af mikil óvissu þurfi að semja mjög fljótt og til skammstíma litlar hækanir til þess að ég veit að koma í ljós hvað muni gerast, að þá er eins og að sé verið að flýta sér áður en að sko uppgjör fyrirtækina að koma sem að sína raunverulega kannski það sem þú ert að benda á. Já, ég ætla svo sem ekki að svara fyrir þessa en ég held að verkalýðshreyfingin hafi nú vitað að bæði fyrir árin 2021 og 2022 að það er mikill hagnaður í hagkerfinu og svo er annað mál samt hvað verðbólgan er á mikill uppleið og óvissaðu öruleiti þannig að þetta er flókið ástand sko. Já, en það verður að taka tillit til beggja. Já, ég myndi segja það. Ég ætla aðeins að byrja samfæra mig það að hagnaðu fyrirtæki hafi ég hækkað með einn glæruna en ég ætla að byrja að spyrja á hverju er BHM að skipta sig þessu, þeir eru bara sem eru ríkið. Já, við erum að mestuleita ofinbermarka, við erum eitthvað almennum, en við bara leggjum áslá að hafa áhrif í þjóflagsumræðinu og fjalla um það sem er áhugavert hverju sinni og okkur fannst það. Þetta er mjög áhugavert. Þetta skipta máli og kannski vantaði svolítið inn í umræðina, kæra umræðina. Þessi vantabræðalinn í umræðinu okkar mati er sko umfjöllun þessi að hagnaða drifnu verðbólgu. Að það sé ekki bara launafólk eða launakostnaður sem sé að knýja áfram verðmyndunina, heldur líka fyrirtækin, sko ábyrð þeirra á verðlæðinu. Já, og það er þá þannig að fyrirtækin hækka verð á vöru og þjónustu, eins mikið og mögulega geta til þess að ná eins miklu magnaði og það sé ekki alltaf í tengslum við kostnaðarhækkanir. Já, ég meina, auðvitað eru fyrirtækin að reyna að hámarka sína arðsemi, en það sem hefur gert, sko, kannski bara að nefna í Bandaríkjunum síðustu 2 árum, er að, sko, hagnaður hefur aldrei verið jafn mikill í Bandaríkjunum árið 2021, árunu. Og álagning ekki heldur og álagningin jókst mikið á milli 20 og 21 og við erum að sjá þetta sama á Íslandi að hún virðist vera aukast á milli árunar 2020 og 21. Álagning þá bara sem að maður getur sett í að maður verið vondurskapi og okkur. Já, kannski einhver leiti en þannig að það er þú veist, það var bandarísk þingnefnd var að fjallum þetta sko að hagnaður álagning hefði aldrei skýrt jafn mikinn hluta af verðmyndun eins og akkurat núna. Og ég held bara að þingi að taka þetta upp hérna á landi sko, að kanna þátt fyrirtækin í verðmynduninni og það er svona okkar kenning hjá BHM að álagning sé að skýra stærri og stærri hluta af verðbólgunni. Og þá er svo þessi alveg skýrt að þá verið að tala að fyrirtækin er að hækka verð umfram það sem að laun eða aukin kostnari á þeim gefur tilumni til. Þau eru að nýta sér eitthvað ástand í samfélaginu til þess að bara hækka sem að leiðu til aukis hagnari á sér. Já, ég held að það sem að er að gerast á mörgum er að sem sagt, það er aukin fákeppni
og svo er verðvitund neytenda bara um allan heim einhvern veginn út um gluggan og það hefur líka áhrif. Sko, atvinnulífið, hvort sem að hafi verið með ráðum gert eða ekki, hefur talað upp verðbólguvæntingar, ekki bara hér, heldur um allan heim. Þannig að þetta er eiginlega svona gósen tíð fyrir marga að velta annars vegar kostnarhækkunum út í verðlag. Og rúmlega það. Og rúmlega það. Herðu, en við skulum fara aðeins yfir þetta. Hérna, þú byrtir nokkra glærur og ég ætla að fá að trilla bara með þeir yfir þeir. Fyrsta var þarna rekstra hagnaður á einkamarkaði eftir afskriftir. Fyrir afskriftir, fyrir EBITDA. Og fyrir þá sem að það er þess að hagnaður fyrir afskriftir og fjármagnskostnað og skatta. Þetta er það sem að reksturinn sjálfur skilar. Já. Og með þessu er þetta að bera saman ólík fyrirtæki sem skulda mikið og fyrirtæki sem skulda lítið, þetta er að segir hversu heilbrigður reksturinn er. Og hvað sérðu þarna? Það sem við erum að sjá, sko áhugavert þarna, er bara á tíma lífskjarasamningsins frá 18 til 22, bara við skoðum sko miðspán okkar, það er 60% aukning í þessu EBITDA, þessari verðmætasköpun fyrirtækja. Á þessu tímabili er verðlag að hækkum 20%, launavísitalan 30% sem er helming á við þessa hagnaðaraukningu. Þannig fyrir þá sem að tala mikið samhengi framleiðin og launa, þá er framleiðin að aukast nokkuð umfram laun á einkamarkanum þarna. Það er að myndast ójöfnuður. Það er svona vitni í kjara viðræðum þarf ofta að laun þurfa að hækka í takt við verðbólguna til þess að verðbæta þau og að þegar að fá sinn hlut í aukinni framlegð. Já. Þannig að verðist þú verið að benda á að það verið ekki tekist að ná í. Nei, það verið ekki gerst á þessum tíma. Að því út með uppæðir hérna í 2021 að það var 839 miljardar í EBITDA-hagnað. Manstu hvað er hérna launa sumanir há og enga markaði? Nei, ég manna svo 1200, smekk. 200, 300 eða 500? Þetta er allavega tölver stór hluti upp í launasumana. Hún er sko, launasumman er að mér minnir 2021 er 60% af verðmætisköpuninni. Já. Man ekki nákvæmlega tölun. Herðu, það er næst kemur rekstra hagnaður á einkamarkaði fyrir afskriftir. Já, þannig erum við að skoða þetta aðeins lengra eftir í tíma sem hlutfall að landsframleiðslu, þá er aðeins svona samkvæmari mælikvari og þannig sjáum við sko hvaðan hækka gríðarlega milli árana 2020 og 2021 sem hlutfall að landsframleiðslu. Árnum 2021 hefur ekki séð svona mikið rekstra hagnað, þessi EBITDA, síðan árið 2009. Já, sem að var mjög óeðlilug, þarna voru fyrirtæki að skýla óeðlilugum hagnaði ekki, eða er það þegar landsframleiðsla fellur? Þannig eru raunlaun almennings að skerðast mjög mikið í hruninu og sko það er verið að knýja áfram útflutningsatvinnugreinar á bara mjög lágu raungengi og þarna það er yfirlega þannig á verðbólgutímum líka að hægur fyrirtæki er að vænkast á verðbólgurum. Já, þegar verðbólgan er svona innan ákveðins marks þá er hlutur launafólks í verðmætasköpunni á leið niður. En þarna fyrsta árið er 2002 og það var ágætis árið ekki, 2002-2003, það var ekki það, fólk var ennþá að stopna fyrirtæki og það var ekki þannig að það verið svo lítill hagnaður að það bara lagðist þér allt í dróma. Nei, en þarna sjáum við líka uppsveifluna í aðdraganda hrunsins og allan bara hversu sveiflukennt íslenska hagkerfið er. Ef ég tek hérna, mætti ég gera það, taka 2002, það sem er 30%, Og svo 2021 sem er 26 og ég man að það var eitthvað svona 840 miljardar. Já. Mætti ég þá að segja að sko hagnaðurinn 2021 var yfir EBITDA-hagnaðurinn var yfir 400 miljardur meiri en hann var hefði verið ef að hlutfallið hefði verið sama 2002. Já, föstu verðlagi, já. Það þetta eru gríðarlegar uppæðir, ef við verum að horfa á hvernig ykkur kaka stækkar eða minkar, þá erum við að tala um að þetta eru gríðarlegar uppæðir. Algjörlega, og það er alveg áhugavert sko milli 20 og 21 hvað EBITDA-n sko eykst mikið að því að nú dettu ferðaþjónustan út. En það er vissulega það sem gerist á 21 sem skýrir þetta hluta í verslunni að er að sko neysluglaðast af þjóði heiminum er lokuð innan landamærina. Já, við heldum við sem er næsta grað að vera einmitt verslun. Hvað segir þetta okkur? Þannig að sjáum við sko á föstu verðlagi að hagnaðurinn
þetta er hagnað ég tek fram sko eftir fjármagnslið, þetta er bara það sem fer í sko vasa verslunareigenda, þannig er allt tekið og hann er rúmur. Er þetta ekki fyrst og fremst bara hagar og festi? Að miklu leiti og svo erum við með, þetta er náttúrulega heildverslunar og fleira, þannig er hann að tvöfaldast á milli 1821 og hefur ekki sko í hlutfalla landsframleiðslu verið hærri á öldinni. Sem er bara að ef það er hann að 1,2, 1,4, 2,6% af landsframleiðslu, að 2,6% af öllum krónum sem að bara hreyfast í hagkerfinu okkar, enda sem hreinn hagnaður hjá verslunarfyrirtækjum. Já, þegar búið er að borga sko vexti og skatt og allt saman. Það er bara hreinn loka hagnaður sem að er umlega eigandi nefnir ráðstofnir. Já, á árunin 21. Er þetta hátt í alþjóðlegum samanburði heldur? Við erum ekki skoðað sérstaklega, en það er á dagskránni að ég mitt að setja þetta í alþjóðlegt samingi. Herðu, þá kemur hækkun hagnar vísitölunar og vísitölu heildaluna. Þetta, svona okkamætti, er aldrei skemmtli mynd. Það sem hefur ekki verið sýnt áður er sko, er þessi vísitala hagnaðar. Það sem launavísitalan sýnir er sem sagt laun á vinnustund eða tímakaup. Og ef við skoðum rekstra hagnað á vinnustund líka og hvernig hann eykst á þessu tímabili, þá er hann að auka svo miklu hraðar en laun. Og þarna, og bara munurinn á milli þessara tveggja súla sýnir í rauninni þetta umfram svigrúm í atvinnugreinum til þess að þessum tíma að borga laun. Það er að myndast ójöfnuði milli fjármagnseigenda og launafólks. Og það hefðu kannski kjarasamlinga átt að snúast að hérna rétta hlut almennings að þau fái hlutdeild í stækkandi köku. Já, bara almennt kjarasamlingar sko. Já. Ef við halda áfram, það er hlutu fyrirtækjana í verðmætasköpun. Já, og eins og við erum búin að fara í gegnum, þegar við sjáum að mun á milli hagnaðvísitölunar og launavísitölunar, þá það sem hefur gerst er að sko, fyrirtækin tóku mun meira af verðmætasköpunum til sín. Já. Og við vorum að tala heildverslun og smásöluverslun aðan, þú sérð sko hvað er gríðilega mikil aukning þar. Já. Á milli 1821. Akkur heldur þetta byrtið sérstaklega í verslun? Er það eitthvað breyting sem að verður svona frá fyrir COVID og eftir COVID eða hvað getur þetta verið? Það sem gerist náttúrulega árunni 21 er að svo veist eru öll enganeyslan verður bara innanlands og það er gríðalegu sparnaður hjá heimilunum og eins og ég kannski nefndi áðan, við erum mjög neysluglöð þjóð og hún beinist bara öllu leiti til verslunarinnar. Og veikt verðskinn Íslendinga að hérna verður enn lakar þeirri loksins sleppa út í búð. Já. Með allan sparnaðin, með innbyrða verslunar, hvað er að segja, sörf. Þetta verið? Algjörlega. Sveipa og bentur verður áreitir þessi svo við kanar í ferðinnar, að þeirra verið að tala hvað þær eru miklar. Ef þú tækir að þú myndur horfa á svona tvö ára aftur í tíman, að þá er þetta bara rétt svona bánsa tilbaka sem hefur haldið lengi niðri. Þannig að kannski sveipa áhrif sem að koma í vestlum. Algjörlega, þannig er eitthvað svona uppsöfnu þörf fyrir enganeyslu sem brýst út bara einhvern veginn innan landamærinna á árunni 2021. Og skapa gósutíð í vestlum. Já, og sem að virðist vera að halda áfram árunni 2022 með allar hættulegur. Herðu, þá er það komið út í hagnaðar hlutallið á engamarkaði. Og hvað er þetta að segja okkur þannig? Þarna skoðum við sko þetta EBITDA á móti tekjunum og það gefur til kynna svona vísbindir um álagningu á heildarkostnað. Og þannig er að sama gerast á Íslandi og í Bandaríkjunum. Það er mjög mikil hækkun á milli 20 og 21. Og samkvæmt okkar mati þá er það að haldast hátt árun 22. Sem gefur til kynna, bara svona kenning hjá okkur, er að fyrirtækin séu að takast að halda í þessa miklu arðsemi sem myndast á árunum 2021. Og réttlega þetta kannski verðhækkanir gagnvart almenningi eða samfélaginu og þannig að með þetta kannski efast þeir að vera að segja hérna röskun í aðfangakeðjum og allt þetta sem á að vera ástæðan. Það er ekki einu rökin, heldur er bara eru fyrirtækin að auka hagnaðs. Það er náttúrulega ekki einu rökin fyrir verðhækkunum, en nei, við virðum sjá þarna að fyrirtækin eru að geta haldið í þessa ávöxtunarkröfu sem að varð á, eða ávöxtun á árunni 2021.
Og skoðum sérstaklega verslunna, það eru, ég nefndi þarna Haga og festi við fá næstu glæru, en við skulum hafa í huga þarna líka heilsulunar eins og Ölgerðinn og Íslenska Ameríska og fleiri stóru, hérna, þetta eru ekki margar, þetta er kannski 3-4 heilsulur og 2.5 verslunarkæðja sem er auðvitað að drottna yfir þessu markaði og þarna sýnir okkur hvað? Þarna er á árunum, sem sagt árunum lífskjarasamningsins, tíma lífskjarasamningsins, þá er hagnaðarhlutfallið að hækka mjög mikið í versluninni sem yfir svona skamman tíma svona mikið breyting gefur til kynna álagning sé að aukast og verslunin sé að taka stærri hluta af kökunni. Já, og þá komum við að innkaupaverði og hlutur olíufélagina, ekki? Í bensinlítrann? Já, þetta er nú... þarna er ég næstu hættur að trúa, sko. Mér þetta er svo ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Já. Og þetta er samkvæmt eldsneytisvakt kjarna sem að sýnir, sko, að frá júni 22 til desember 22 Já. Þá eru þessar miklu hækkanir eftir Úkraínustríðið að ganga mikið tilbaka en olíufélögin er ekki að skila það manni leiti. Og það þýðir það að meðan að þeir olíufélögin voru að taka hvað er við að segja þetta sé, hérna 20% af bensínlítra, að það voru bara að fara að nálga sko 45% sem að við erum að borga bara fyrir þjónustuna sem að það eru og hækkaðum meir en helming sem við borgum til olíufélagana. Já, hlutur olíufélagana hefur bara tvöfaldast frá sem sagt júni 22 til desember. En er þetta ekki raunverulega ætti ekki að vera að kalla saman einhverja þingnefnd og kalla bara fyrir hérna forstjóra olíufélagan og yfirheyra þá? Það er ekki bara gert í Bandaríkjunum. Ég man eftir því þegar sko byrtust fréttir í Nóri hvað hérna hagnaðu bankana fóru yfir 1% af landsframleiðslu. Að þá eiginlega sko sprakk þingið og það var bara að hérna voru kallaðir allir bankastjórarnir fyrir og þeir þurftu að sverja það að hætta þessu og þannig að það voru svona alvöru viðbrögð í samfélaginu, bara ógeðis viðbrögð af óheyrilegum hagnaði bankana. Þannig að það er kannski tilefni til þess að gera eitthvað sambandi við olíufélaginu. Já, ég veit að í Noregi hefur ríkisstjórnin kallað eftir skýringu frá verslunni af hverju verður ekki lækka og af hverju hagnaður helst hár. En eins og við segjum, við teljum ástæðu til þess allan að kanna þátt þessara hagnaðardrifnu verðbólgu í verðmyndunni. Erðu, loka glæran sem við byrtir var hlutfall launakostnaðar af heildarkostnaði? Já, þetta sko það sem fólki er alltaf sagt er að launakostnaðurinn eða hækkun í launakostnaði hafi mjög mikil áhrif á verðið en við erum að sjá sko í þess að kalla er viðskiptahagkerfið sem er algjönt hugtak yfir meiri hlut einkamarkaðarins er launakostnaður bara fjórðungur þannig að hækkunum 6,75% gefum okkur það alla jafna er ekki að hækka ætti ekki að hækka verð 1,85 eitthvað slúðis það tekja ekki að segja einfallega ef að laun myndu hækka um 10% þá myndu það auka verðbólgunum 2,5 ef þið myndu fleitaði öllu til verðlega sem þeir gera almennt ekki hafa ekki geta ekki gert ekki á sanngjörnsmarka og því að finnst það í umræðinu sé að verið að tala upp hversu stór launin eru í verðmyndunni? Ég bara minnist þess ekki að það hafa verið talað þátt fyrirtækja í verðmyndun, almennt. Nei. Það lífinu tekst helviti vel að telja almenningi trúum að laun sé einhvern veginn það eina sem að fyrirtækin horfa fram á. Og það þarf bara aðeins að fara að ræðum þetta verðmyndunna á aðeins svona breiðar grundvelli. Já, það eru glærinar og búnar, þannig að við kannski skiptum við í stúdíu þjá. Hérna, það hefur verið talað verðbólguna mikið svona síðastliði ár og þá hefur verið talað að hún sé drifin áfram af þremur þáttum. Það er annars vegar húsnæðismarkaðurinn sem er einhver skepna sem er bara það sem að verð hækkar. Við fórum nú aðeins yfir að hérna í frétta yfirlitinu hvað hérna hefur búið að hækka 20% á síðustu hérna fastina verða á síðustu 12 mánuðum þó svo að sko byggingakostnaður auka bara 10% þannig að hann heldur bara fram. Sen er innflutt verðbólga sem er út af verðbólgu í Evrópu sem er flutningaðinn og síðan er það svona eftirspurnar verðbólga sem er innlend verðbólga. Myndu þú vilja bæta við hérna bara fjórða liðinum sem er því fylst sérstaklega með sem væri þá hagnaðardrifin verðbólga? Algjörlega, það er rétt sem hún segir að þetta eru þættir sem að skýri þetta eftirspurnin og innflutt verðbólga á svo framhins
en það þarf að fara fjalla aðeins meira um fákeppnina, þögult verðsamráð og svo framvegis. Og að mínum að þetta verkalýðshreyfingin bara að stefna að eitthvað skona þjóðarátaki í verðvitund og rauninni bara stór efla verðlagseftirlit í sameiningu. Og hvernig er það gert? Að mínum að þetta ætti rauninni bara samtökin stóru, ASI, BHM og BSB að stór efla verðlagseftirlitið. Þau eru að vinna frábætt starf þarna í ASI en það er ein manneskja sem að stendur undir þessu. Það er, held ég að verið síðast, þannig fyrir jólin. Þá var ein setning sem var í fréttateklingur frá henni, sem sagði aðtekli vekur að í mörgum vöruflokkum muna bara einni krónu á bónus og krónunni. Þetta rifjast upp að þetta er svona gamall brandari sem segir það að hver heiti krónan krónan. Það er að því að það er samkomulega það að krónan sé alltaf einni krónu dýrarnir bónus. Því ef að það er brotið, þá gæti bónus farið í verðsamkeppni, raunverulega, og þá myndu allir tapa, hugsa þeir, þessum er þetta samkomulega búið að vera. Og þessi brandar er meira 20 ára gamall, þannig þetta samkomulega hefur raunverulega verið í 20 ár. Að hérna, krónan heldur sér bara einni krónu yfir bónus og þá fer enginn í samkeppni við annan. Já, þetta er oft verið sagt að það sé eitthvað skona þögult verðsamráð á markaði verðið, en ég held að sko, og ég nefni eflingu verðlagseftirlitsins, það þarf í rauninni að skoða fleiri markaði, bera saman við erlent verð. Og já, ég ætla bara að segja það hérna og hvet minn vinnveitenda og fleiri að skoða það að stórefla verðlagseftirliti. Það er eitt af besta sem að hægt er að gera fyrir peninga launafólks, myndi ég segja. Hvernig er það gert? Það þarf að vera eitthvað svona eins og aðgerðir. Það þarf að, þegar ég kem í bónus, þá þarf eitthvað bara rétta með miða og segja að það sé búið að hækka lambakoturlettunar óheyrilega mikið. Það sé bara að vera okra á mér í kjúklingnum eða... Já, ég, sko, í fyrsta lagi það sem felst í eflingu svona eftirlits er að gera fleiri rannsóknir og kannski með svona hand- og hófskendari hætti. Skoða specialty vörur og líka vera bara með sko upplýsingameðlin til almenning sem í rauninni bara að stefna að eflingu verðvitundar hjá almenningi og kannski líka bara velnöðna þau fyrirtæki sem standa sér vel. Við ekki aðtið gláðum og vera með viðbröð, þú vitnaði nú þarna í bensínvakt kjarnars sem að þetta liggur allt fyrir. Já. Það kannski bara vantar viðbröðin þar sem að þegar að hlutur olíufélaginu eru óheyrilega hára, það gargi ekkur, annarkost verkalýðshreyfingin, eða þingmennir, fjölmiðlarnir. Já. Það er eins og allir bara látið þetta yfir sem ganga. Já, það virðist vera. Þeir hafa geta haldið álagningunni svona hári. Já, erðu. Viljánu, takk fyrir að koma hingað og kannski finnum við okkur að leið hérna á samstöðinni með öðrum að hérna rekka upp smá gól. Við vorum hérna í haust með innskot sem að héttu Okurland og sögðum hérna ýmsa sögur af því hvað hérna verð var hér miklu dýrara heldur en annars staðar. Kannski höldum við áfram.